ciao a tutti e siamo tornati in diretta con la seconda parte della seconda puntata di radio circo svago e ringraziamo per i contributi insomma della della prima parte dell'ultima prima parte che avete potuto sentire e nello specifico alessandro ed emanuele dell'istituto liberamente di albano raziale e ringraziamo di nuovo diana della scuola di circo circo svago per il suo divertentissimo tg e alice della scuola di circo circo svago e andiamo avanti questa seconda parte non durerà 15 minuti come la prima ma durerà un po meno e buon divertimento perché ne ascolterete delle belle andrà tutto bene perché secondo me dobbiamo chiedere cioè dobbiamo sperare nell'italia che ci riuscirà a salvare tutti noi la felicità c'è un'ape che si posa su un bottone di rosa lo succhia e se ne va tutto sommato la felicità è una piccola cosa trillussa in realtà oh she's sweet but is i will all the little bit i go at night she's screaming i'm on my mind oh she's hot but is i coast don't let where she's right though at night she's screaming Ma, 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 she'll make you curse, but she a blessing, she'll rip your shirt, within a second, you'll be coming back, back for seconds, with your pain, you just can't help it. No, no, you'll play along, let her lead you on, on, on You'll be saying no, no, then saying yes, yes, yes Cause you're messing with your head Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho At night she's screaming, ma, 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 out of my mind Oh, she's hot but a psycho, so look where she's right though At night she's screaming, ma, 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 out of my mind Grab a cop gun, kinda crazy, she's poison but tasty Yeah, people say run, don't walk away Yeah, she's sweet but a psycho, a little bit psycho At night she's screaming, ma, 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 out of my mind See someone say, don't drink her potions She'll kiss your neck, with no emotion When she's mean, you know you love it Cause she tastes so sweet, don't sugarcoat it No, no, you'll play along, let her lead you on, on, on You'll be saying no, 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 no I'm saying yes, yes, yes Cause you're messing with your head Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho At night she's screaming, ma, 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 out of my mind Oh, she's hot but a psycho, so look where she's right though At night she's screaming, ma, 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 out of my mind Grab a cop gun, kinda crazy, she's poison but tasty Yeah, people say run, don't walk away Yeah, she's sweet but a psycho, a little bit psycho At night she's screaming, ma, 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 out of my mind You're just like me, you're out of your mind I know it's strange, we're both a crazy kind You're telling me that I'm insane But don't pretend that you don't love the pain Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho At night she's screaming, ma, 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 out of my mind Oh, she's hot but a psycho, so look where she's right though At night she's screaming, ma, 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 out of my mind Grab a cop gun, kinda crazy, she's poison but tasty Yeah, people say run, don't walk away Yeah, she's sweet but a psycho, a little bit psycho At night she's screaming, ma, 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 out of my mind Andrà tutto bene Il gatto e il cane Un gatto sordiano diceva un barbone Non porto rispetto, ne manca il parrone Perché all'occasione gli sgraffio la mano Ma tu che lo lecchi, te becchi le botte Te me le te sfotte, te mette in catena Col muso rinchiuso e un cerchio corbollo Sull'osso del collo Secondo la moda Te toglia gli ricci Te spunta la coda Che belli i capricci Io guarda, son gatto Son larro, lo dico Ma a me Un sa zarda di fame ste cose E il cane gli rispose Ma io gli so amico Ma io gli so amico Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ed eccoci arrivati alla fine di questa seconda parte della seconda puntata di Radio Circo Svago. Grazie a tutti. Grazie a tutti voi la canzone che avete sentito di Ava Max. Siamo arrivati veramente alla fine. Vi ringrazio di nuovo di cuore per aver contribuito veramente in tanti e attivamente in un modo così bello a questa seconda puntata di Radio Circo Svago. Vi ricordo che potete contribuire per la terza puntata inviando il materiale a Radio Circo Svago Chiocciola... o scusatemi, Circo Svago Radio Chiocciola gmail.com Vi saluto e per finire ci ascoltiamo, la state sentendo sottofondo, ci ascoltiamo EIA degli Outcast. Ci vediamo la settimana prossima. Mi raccomando state a casa e ricordiamoci che andrà tutto bene, ne siamo sicuri. Un abbraccio a tutti e a tutte. Grazie a tutti. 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 Andrà tutto bene.